Ewantase ayihlalani phansi uyabona izinyanya zikaNkwale nonsense zidikwe finish. Zidikwe finish zathi uyabona mendi kusho izinyanya zakhe ke ngokwapha kum zathi uyabona mendi lo kudala simuwonisha. Kudala simuwonisha simiyekile ngoku amapolisa mawazenzele. Amapolisa mawazenzele bantase because what do you mean into lokubana ubanjwa for the 4th time? Ukubhayile entathu sithetha nje yabanjwa ubanjwe icase different kungona abanjelwa la murder case ka Emmanuel Mpenze. Ngiyakhumbula bantase I remember I was so emotional ngoku nansenza la video. Ngoku nansenza la video la masela nibe ngamasela to a point bantase where ni torturisha umuntu adasweleke because nifuna ukuba nimtorturisha umntana abantu adasweleke. Ndiya understand naye uEmmanuel lo wayetyholwa ngento yobana uzibile naye ezanto but bantase still bantase you don't do that. Awubulala abantu wena Nkwale nonsense wena zikhona ekhona ejele kungabi because ekhona kungabikho ache zimtshisa izono zakhe bonke njengoba ebila kangaka ndifuna ehleli nje ubaleka amanzi ehleli nje ubaleka amanzi athi ufuna amanzi angabikho amanzi osela pha kulanto yala prison. Ndifuna I can't wait for summer ngaske banjwe ke ngokwapha summer ahlala ixesha elinintsi pha ibe kanti nyani ezanto zala jele uzawuswaphi Kgosi Mampuru ibe kanti nyani eKgosi Mampuru xa kushushu kutshisa nyani ahambe nje kulanto ala jele esitsha zono zakhe plus naba ba-accused nabo bahlanu. Mna bantase ndiyilanto kuthiwa umuntu uchwayitile ndichwayitile uyabona kule nto yale Madlanga Commission into mna bantase enqondayo into nokubana like ibindihetha yile nto yasesithi of Ekurhuleni yiyo bantase and ke ngoku njengoba nje bebanjiwe la crew yabulala uMbhense ngalamini enkulu ndifuna into nokubana kubanjwe naba babulala uWitness D. Ndifuna kubanjwe understand into nokubana uVuyandre wazibasa but bantase ndifuna aba bangazange bazibase fakola amakhwenkwe Kgosi Mampuru naye ke bantase kuthiwa kangasokolise today kuthiwa athe efika amapolisa into nokubana hayi sifuna uJulius wathi hayi ndiyeza ithini ndinxibe izihlangu ndiyeza kangasokolise kule game bantase kangasokolise and ke ngoku kule game ebengabanjwa akabanjwa nice like the last time ngabo so ubanjwa okwesinje bantase okwesihlanu ndifuna abanjwe la case where I don't know whether he was involved or not and I don't know if kukho case evuliweyo against yena kulanto ka Witness D because nguWitness D owafika wasithi wazivula ingqondo bantase kulento kaJulius Mkhwanazi. uJulius Mkhwanazi bantase awona uJulius Mkhwanazi nomkids lo thuleyo phofu nanko omnye revealwa ngoku uIdek phofu uIdek akabulali bantu shem uIdek akabulali ba ucorrupt qha umuntu nje ndithe kuyo masikhumeni iashwaganda kungona sizaba right apha entloko because ayikho lento esikuyo and ke ngoku le series yeIdek bantase sizayigqiba nini ebuyile uDrew namhlanje but ndizakwenza ivideo separate for lonto bebuyile. So in breaking news at this hour, suspended EMPD Deputy Police Chief Julius Mkhwanazi and 4 others have been arrested for their alleged involvement in the murder and the dumping into the river of the body of Emmanuel Mpenze in 2022. You would recall that it was Marius van der Merwe who was Witness D at the Madlanga Commission of Inquiry who testified that it was on Mkhwanazi's instruction that Mpenze's body be disposed of in the dam. So amongst the other arrested, we understand, is the former Ekurhuleni Metro Police Department employee, Kershaw Lee Stolz, as well as the Ekurhuleni Metro Police Department official, Adrian McKenzie, who you would recall were previously arrested alongside Mkhwanazi and Witness K for the 2023 14 million rand precious stones robbery in Kalani here in Johannesburg. That's breaking news at this hour, and they're expected to hand themselves over at this police station shortly.